Kardom, welcome back to the channel. Pini bang ini litum isia topik apu thak litum cingki jethan lo na. Non malom litum thek polong ji Facebook malom. Ada hack account ki hack bang semi dupi kan lo. Soarlu puno shopping so account puno hack pi kan lo. Lapente labang so ki hack kan lo alang litum account lapen isia link lapente ke tag pon dupik pik. Labang so link lo litum jong si open mati litum klik pulutang te litum account nang hegik dat po lapente lapuson thot aling samili tum sami keser pondo lapente litum cicini ne lasilitum un pulatang te la bangso aling mate prek jaga son aling samili tum open dun tap tang ne lapente bang copy manang isen litum open nang ni men ke ati non lom hackers sami dupik apra melo dupik lo non ke la bangso e kalong litum link long sami open de tik la pen ada hek tum ke cicini ne si kiong je laso account long laso link long litum klik berarti litum account nang hack dia jipo labang cicini ne lasi labang so video sami li sami semar iknang tok lo la penti litum Facebook password non ke second verification sami bime aprang ke binu matidi non ke litum password biar pis sami aku second verification sami bime last verification mage second mage la pusona lo litum code isi code emena code digit code hedi litum copy ma 134 exactly copy ma nang lining ha 4 ta digit number litum hudak tokme la pente second verification semi complete po aprange lason code po system mang abi mati di semi non mage do la pente mesian lo litum non Facebook password jong di ber pulang te first ke main password si ber ji mati di la de pike hola son code semi na ke hang do labang isi kemisian lo ati tum Facebook account sami so secure chat po lapente isi lama la puson lo ili tum ketek dam long sikyong lo la puson link ke che hang along so pin so lo tum account sami che share bang dudu labang ke nihin pen bang kibudam ji bang la puson lo yo un pulutang di ili tum che share sedet si kimi jibon ati cingki bom mahut cekak dak nyinggi cipen cekak dak mate kaprek ason alam ben ilitum cekak dak ben hala bangso account ilitum girlfriend punai boyfriend tu account punai bangso account long lut dam ben ilitum alang tek bolong po keser pitap andong pajuno tap son sike tek ki ong lo lapente lalo ilitum pipeda sigimi ate future lam do pitong PC ciman jima labang purek the asi un pulatang te ilitum share se desi gimme ati Facebook emena account emena lo se do rep nai no se ilitum bang pan se share relationship do pen boyfriend girlfriend pen te share pulote mo misuse de ji mo relationship avidat te la pente son alam nili la bang so lam bang ningje jelo pul he bon sami ningje de se melo ati jong selang litum kaprek tum ke thek long pen asap su chelar chat semi chelar chat ta thek lamai la puson le nilitum kulat mate kaprek adim long semi dam semi thek bolong ji muni ta tum sarmar kena keong mangela sarmar tu choi ching choi ta hek wang an dudu la puson yo so arlo adung dukok atale zoom hack busame atale ong busame latum ma thengnu same achoy che hack bang tik mane ke phango ka pota ha same silam lo so arlo jong si elitum adung do puladang telitum epok choy che hack bang iknang ni atheli tum ta manpeng chipini athe manpeng chipi han lo ke thenai asap so respect picture ning so arlo jong si litum thengnu do puladang te magali manali tum ta comment nang pikha la so habit bang litum chelar nang ji tinang litum sami nang pai dui mate nang bong nang ni hason dui mate ti la si litum jong si so lo thing nu jong si ni choice tami che hek bang bolu ta sab so chelang nu ta ka so si che thek long ji mate ti che kengki hi ason so lo tum sami na the rak duk po litum jong si la puson jong si litum claim bolu tang te lalo ni ligitan ji bang ke akte la bang so videos tami la dakle pajut luna kardom